Sangrong salo nungjaknai tini bagai phongni damjisa tammani jorao khwaini simi Agartala thangmani lama Padmabil hatio amchaini lukurok lahar kasulakya phongni damjisa tammani jorani simi diponi damsa tamma jora lahar kasulakya lahar kasujak tongmani bai kwbangma malkung thangla suklai manliya yagulo okok tumamani aro thangi sogikha Padmabil DWS ni SDO Manoranjan Debbarma yagulo malkung bai khe amchaini lukurokno tui bakjakhe amchaini lukurok lama kasumani rosaina harkha Obono tei Khirutnagar amchaini lukurok saka talnai katisa angkha borok tui manya amchaio hapang bai rijak tui supply tongo haipano pam hamya angui tongma bai borok tui ni bial angui tongo hini saka tei DWS ni SDO Manoranjan Debbarma saka amchaio tui ni pam hamya angui tongma bai amchaio tui ni bial angui tongo tei pam swnam jaiga sak amchaini lukurokno borok haike malkhung bai tui rufai tongnai hini saka Ini bagai lama kasih contoh. Ini para bro. Ini para aku Padmabil entah. Padmabil nok tan lama kasih cuma jangan Khirutnagar. Jadi si bilang sah. Khirutnagar ini. Ini waktu prai dui itu dermas. Itu dui dah dui mayang tong. Aman bagai cung makasih lama. Itu supply aku ada. Edu bidunya ada botangwa, bakai seram rewana hinsawa. Yang kai bela seram kai dui jim korek kan nastong tang. গাড়ি রাখবে ওয়াই সুসুরি ও আমার ছে একদিকে রিও তো একদিকে রিয়া উং থামু গাড়ি ও দুই দেখো আজ আর না দুই তিন দিন উং টকা একদিন রিউইছে তে হাফাইয়া পাইরো কই মানুইতা এগো দোকানে কটর আবার তলাং তলাং মা নুইতা বা অনেক থাঙ্গা যাব দুই দেড় মাস অনেক থাঙ্গা খিনা সিরিজ তুই করই উং থামু yang tuku makai kubun jaga se kata rokas tempat tuku angin borok sama balok khamane ko dermas rongui kha borok je hamyang mane borok kai saharo jung thik khai di phainai di phayo ata ding thang tesa ekdin di khai no tesa no song thang kai santa kai sabai no di to ong kai te kubun ni tong khai to tesa di mang khamo ga abo bo di khai mani abo dong ni office ni di khai no ba a office bo sob sambai maya ble pro ba ro khai kun thru bo do mayang thango adi mang ki abo kosto no ke bo khai mia je kosto khai choli tong Aja. malai phaya phatak sejara toi khai Hai. chung borok di phaya nga chung je khaya sak chung tong tong lai khapung sapung khong tong lai Enggak. abon borok tu khai chau Khirutnagar de edisi bili sini yo borok sahara model bili sini aba se chung kuno pata kuroi tui kuroi lama kaham kuroi himna thani osibida busuk aba se borok model bili sini je phatbu yo bor butai ngai tini tui kuroi ungna nangka lama hamya ungna nangka abona chung abon bagen tini kasong lama Rahi juga gosimaya abo model beli sini. Gosimaya juga abo. Ani mung lagi. Ini pasin. Orang yang ke Padmabil